Nyob zoo na, xyoo no yog ib xyoo uas kuv rov qab los ua liaj thiab ua teb rau lub zos Ncej Tsuas na. Nag hmo thaum 4 teev yav hnub qaij ntawd los yog 4 moos yav hnub qaij, 4 sij hawm, 4 sij yav hnub qaij ntawd na yom, tau los ib kob nag, los ib kob nag li 30 nag kis los yog 30 fub ntawd na yom. Ces los loj loj tus dab tsi cug li nchuav saum ntuj los na yom. Ces tim lawv uas cov liaj es kuv thaij rau nej pom tim no na yom, pem hauv liaj pem no yom, nws muaj ib lub pas iav pem no tab sis mas ib txwm yeej tsis muaj teeb meem na yom. Ces lawv hais tias nag hmo muaj xwm txheej xws li hais tias ib tug neeg nyob rau hauv nruab tid tau tawm ntawv no ces kuv coj nej peb mus saib na, peb mus saib saib nws zoo li cas. Nag hmo pom tib neeg coob coob lawv dhia taug txoj kev no mas muaj peev xwm du tag nrho tsi na, los nag loj loj cov dab tsi tab sis mas twb tsis tau ntaus lawv cov hneev taw. Lawv dhia tuaj mus xauj na, lawv dhia tuaj mus xauj tus qhov chaw uas tus nyob hauv nruab tid no tawm na yom. Thaum los nag tu nrho tom liaj ces kuv thiab kuv tus txiv nkawm wb los txog ntua tom tsev xwb ces pheej no lawm pem mas neeg coob tshaj plaws li na. Pheej no lawm pem mas neeg coob tshaj plaws li. Lawv dhia tuaj saib, lawv dhia tuaj saib mas lawv ua, lawv yim nyob rau nram no yom. Yim Hmoob nyob rau nram no, lawv hnov nrov na yom, lawv hnov nrov ces los qeeg nkaus pem no ces lawv thiaj xav tias ntshe yog dab tsi nyob tsam dej kuav, ntuj los nag ces dej huam loj dej kuav los mus rau lawv lub pas ntses no ces lawv lub pas ntses no muaj qhov puas, qhov khawb tshiab tshiab no yom, tsam muaj qhov puas no ces lawv thiaj dhia tuaj xauj no. Lawv thiaj dhia tuaj xauj, dhia tiv nag tuaj xauj ces tseem tab tom ua cua dab tsi no yom, tab tom ua cua dab tsi no. Ua li hais, tsuas yog hais tias tsis pom kiag qhov muag kiag xwb ho. Yeej thaum dhau plaws ntawd mas, thaum dhau plaws ntawd mas yeej pom hneev na yom, tab sis mas thaum ntsia ntsoov nws ua li ntawd mas yeej pom es yeej tsis pom dab tsi li, tsis pom dab tsi li ntag tab sis mas ua cas es nws ho yuav mus ua tau li ntawd no na yom, nws yuav mus ua tau li ntawd. Tab sis thaum nws ua dhau plaws lawm no ces ho pom hneev thiab no no ces kuv coj nej peb mus saib na, peb mus saib seb nws zoo li cas, peb mus saib nws zoo li cas no hmo mas thaum kuv los txog rau tim tsev tim zos ne yom, lub zos Ncej Tsuas nyob li no na, tim muaj tus chi liab tim no, pheej no yog lub zos na. Ces ib thaj tsam no ces cov roob sawv los mus puag tag nrho tsim na. Es thaum kuv mus tom liaj los ces, ntuj los nag tus kuv mus tom liaj los ces kuv pom tib neeg dhia ntawm no pem taug txoj kev ntawd pem no yom, mus saib qhov uas tus neeg nruab tid ntawd tawm rau pem no no na. Ces kuv coj nej mus saib seb nws zoo li cas, lawv hais tseeb los hais cuav na yom, ces peb mus saib na. Thaum uas tsis tau muaj qhov xwm txheej pem no no ces tus dej no nws tsuas yog me me nyuam xwb na yom. Ntuj txawm los nag loj npaum luaj twg los nws yeej me me nyuam luaj ntiv taw xwb na, tab sis mas dhau qhov xwm txheej no hmo ces tus dej no cia li tawm nrov tsuag tuaj na yom, tawm nrov tsuag tuaj ces kuv coj nej peb mus saib na, peb mus saib seb nws zoo li cas yom. Lawv lub pas ntses nyob rau ntawm no, lawv kuj xav tias nyob tsam es ntuj los nag loj ces kuv pom pem tej roob tej hav pem no los rau ntawm no, lawv tej pas ntses no tawg no, lawv thiaj dhia tuaj saib na has. Ua cas ho tsis muaj dab tsi kiag tib qho nyuag ntawm uas hauv hav iav es hauv paus tseeb ntawm pem toj xwb no no yom. Ces yog li ntawd ces peb mus saib tus neeg nruab tid ntawd mas nws tau muaj ob peb hnub yav tag los mas lawv muaj ib tug niam tsev nws tau npau suav hais tias lawv ua qias qias neeg rau nws qhov chaw noj nyob no na. Lawv ua qias qias neeg rau nws qhov chaw noj nyob no muaj tseeb tiag, tab sis xyov cas muaj tej nyuag hnab Uas tus ntoo no tej hnab nyuaj, tej hnab tib nyiab no yom. Tias neeg yuav dab tsi na, tias neeg yuav dab tsi ces nws tau muab tshoom tawm pov tseg no na. Yog li ntawd ces kuv coj peb mus saib. Ua ntej mas nws tsis muaj dej loj loj li no. Ua ntej mas nws tsis muaj dej loj loj li no, nws tsuas me me nyuam xwb. Tab mas hais ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag mas lawv tias thaum nws los txog ntua rau ntawm no yom, los txog ntua rau ntawm no mas nws twb yuav los mus ntawd nrad no ces tus yawg laus nram no txawm tias, Ub, yog koj los mus mas koj los txog ntawm koj mas koj zam peb cov nplej los zam peb cov liaj lawm no ces qhov no cia li nres nkaus ntawm no no na. Cia li nres nkaus ntawm no ces cia sim kiag los rau sab tom no, mus rau nrad twb taug tus kwj dej ntawd nram nrad lawm xwb no na. Ces nws kuj siab zoo zoo thiab nws kuj txuag tag nrho lawv tej liaj ntawm no na yom. Es peb ho saib, thaum uas nws yuav los mus mas tus yawg laus no tias, Ub, yog koj los mus mas koj txhob ua peb tej liaj, tej dej pas ntses no puas lawm no ces hais li ntawd ces tus tswv no nws txawm cia li los kiag sab tom no lawm no na yom. Los kiag sab tom no, no mas kuv coj nej mus saib na. Los mus tom tsob nag no mas li hais los muaj 30 nas this li ntawd xwb mas los cuag nchuav na yom. Nej saib na, ob lub pas ntses no mas tsim nyog lub pas ntses no yeej tsis nyob li lawm na. Tsim nyog lub pas ntses no yeej tsis nyob li lawm, tab sis mas nws twb tsis pub lub pas ntses no tawg thiab no na. Nws twb tsis pub lub pas ntses no tawg thiab, mas nws los kiag ntawm ib sab ntsis pas ntses no los mus. Nej ntsia na, mas los txog rau nram, poob nthav rau nram no xwb mas nws txawm cia li yaj li lawm no na yom. Mas txawm cia ua dej ntws me me rau sab tom cov kaum liaj sab tom no lawm xwb, mas los poob nthav rau nram no mas nws cia li yaj li lawm xwb. Thaum uas nrov qeeg kawg mas thaum ntawd mas tus yawg laus ntawm no xav ntshai tias nyob tsam dej ntuj nag huam loj loj ces huam pem no los mus ces ntshe tej pas ntses no, lub pas ntses no mus rau cov liaj no mas ntshe yuav tej du lug ntawd nrad no ces nws tuaj saib na, ua cas tsis yog, ua cas qeeg kawg ntawm no xwb muaj peev xwm cuag nkaus li av qeeg no yom, cuag nkaus li av qeeg ces nws thiaj tias, Yog koj mus mas, yog koj los mus mas koj zam peb, koj txhob ua peb tej pas dej pas ntses thiab cov liaj no tawg no mas. Hais kiag li ntawd ces twb tsis hais tej no thiab na yom, cov hauv paus tsawb no los nws yeej txuag tag nrho huv si na. Cov hauv paus tsawb no los nws yeej txuag tag nrho huv si. Mas nag hmo thaum 4 moos yav hnub qaij hlo ntawd mas thaum ntawd mas cov tib neeg mas dhia tuaj mus xyuas tiag tiag, coob tshaj plaws tej no mas lawv dhia tuaj mus ntsia tus tsiaj no los mus, thaum tus tsiaj no los mus dhau plaws no yom, los mus dhau plaws dhia tuaj mus saib tej qub hneev no yom, tej qub hneev no mas yog tus yawg laus no nws thiaj li ntsia ntsoov sawv los mus xwb no. Tus yawg laus no nws thiaj ntsia ntsoov sawv los mus mas tsis paub cas sawv kiag ntawm ib sab ntawm hauv paus tsawb no mas twb tsis ua tej hauv paus tsawb no, twb tsis ua tej hauv paus tsawb no puas thiab no na. Ho lub pas ntses los yeej txuag tau tag nrho huv si thiab. Muab hais los mus tus tswv no mas nws kuj yog ib tug neeg siab zoo thiab na. Nws kuj yog ib tug neeg siab zoo, nws kuj tawm los mus hloov chaw noj chaw nyob mas nws kuj neeg siab zoo thiab mas nws kuj tsis ua rau sawv daws muaj kev puas tsuaj thiab no yom. Thaum pob tag nrho li no ces pem no, pem no mas, hais tias nws tawm pem no, nws tawm kiag qhov ntawm no, tawm kiag qhov ntawm no. Tawm kiag qhov ntawm no los mus na. Tawm kiag qhov ntawm no los mus. Nws twb txuag tau tej pas ntses huv si thiab no na yom. Qhov no mas yog tias tsis yog tus nruab tiv ntawd nws zam tiag tiag mas lub hauv paus tsawb nram no yeej tsis nyob rau yus li na. Yeej tsis nyob rau yus li mas nws yeej tes nkoj hlo mus rau hauv lub pas ntsev, pas ntsev tawg rhe. Lub no tawg rhe ces lub pas ntsev tawg rhe ces pas liaj no tawg rhe ces lub pas puag nram qab nej pom ci ci puag nrad yeej tawg rhe thiab thiab. Tiam sis mas nws ho zam mus rau sab tom hauv paus tsawb ib sab no. Kuv kuj qhuas tias nws kuj yog ib tug neeg siab zoo kawg thiab yom. Nws tawm lub qhov txhub lawm. Tus yog hais tias thaum nyuam qhuav tawm kiag mas muaj lub qhov no na. Thaum nyuam qhuav tawm kiag mas muaj lub qhov dub nciab no na, tab sis mas nws twb muab txhub ne. Nws twb muab txhub, nws tawm kiag los mus xwb ces nws twb muab txhub. Ib zaug nej ntsia ces twb tsis pom dab tsi tag na yom. Tej no mas ib txwm uas yeej muaj dej me me xwb thiab, yeej muaj dej me me xwb. Ho ntuj txawm los nag loj tshaj dua kob no tim kav los nws yeej tsis ua li cas na. Yeej tsis ua li cas mas tej cov tib neeg lawv ua liaj ua teb tej no mas lawv tias lawv puas pom tej nyuag khib nyiab tshuaj ub no dab tuag qhov kev neeg rau pem hauv pem no no yom, nws hais li ntawd rau lawv no na ces nws yuav tsis nyob, nws yuav tawm khiav no. Kuv coj nej mus saib, saib lawv pom dab tsi thiab dab tsi na, khib nyiab na. Tom nws hais li ntawd rau lawv yom, tom nws hais tias nws tsis nyob, nyob rau ntawm no mas lawv pom pom tej nyuag khib nyiab li ub li no, tej nyuag taub tshuaj tua nroj mas lawv niam muab pov rau nws tag li xwb mas nws tsis nyob no yom, nws hais li ntawd na, muab pov rau nws qhov chaw noj chaw haus ntawm no tas li xwb mas nws tsis nyob no na. Nws hais li ntawd no, nws hais li ntawd ces nws thiaj tau tawm tiag. Nej saib tej no mas tib neeg mas kuv muab hais peb Hmoob peb cov tib neeg mas siab tsis ncaj na, tej qhov tej yam zoo li no mas muab pov ua dog ua dig li no xwb. Siab tsis ncaj mas twb tsis hais no, tus tswv dej tswv av xwb ntag los lawv twb nyob tsis tau lawm. Tus tswv dej tswv av xwb ntag lawv twb nyob tsis tau mas yuav ua cas es tib neeg thiaj nyob tau na. Sawv daws, tom lawv tus tswv dej tswv av nws hais li ntawd, lawv kuj pov ntau tshaj plaws no na. Lawv pov ntau tshaj plaws. Ib pawg ntawm no thiab. Cov no mas cov taub tshuaj tua nroj, lawv muab cov tshuaj tua nroj tag lawm mas lawv muab taub pov tseg rau ntawm no ua li ntawd na. Peb tib neeg mas coj tsis ncaj thiab tsis nyiam coj zoo, tsis nyiam zoo na. Ua qias neeg ntsuav tej no na. Tos tus tswv nws tuaj yeem tawm khiav nws tsis kam nyob no, vim yog muaj tej yam qias qias neeg no na. Nws hais, nws yeej los ua npau suav ob hmo ua ntej tag los nws yeej los ua npau suav hais rau lawv tias sawv daws ua qias neeg rau nws heev, nws qhov chaw noj nyob, nws nyob mas ntshe nws nyob rau hauv lub roob no tab sis ntawm no mas yog nws qhov chaw mus los nws lub rooj rooj haus nyob rau ntawm no mas sawv daws ua qias neeg rau nws tshaj plaws mas nws yuav tawm khiav no, nws hais li ntawd na. Nws hais li ntawd ces ntxawm ntxawm nag hmo thaum plaub sij los kob nag loj loj ntawd ces ntawm no cia li quaj, cia li quaj ua qeeg nkaws, av quaj ua qeeg nkaws ces nws tau tawm khiav na, nws tau tawm khiav ces tus yawg uas nyob rau nram qab pas ntses nram no nws thiaj tias dab tsi ne, nyob tsam ntuj los nag ces dej huam tej taug kev pem los ces los mus ntaus cov pas ntses pem no ntshe tsis tau noj pob no ces nws thiaj dhia tuaj saib no ha, ub, tab tom ua cuag tsi rau ntawm no na, tab tom cuag tsi rau ntawm no. Ces thaum tawm plaws dhau plaws mus nrad mas nws nyob rau nram no ntsia ntsoov mas thaum tawm plaws dhau plaws rau nram no mas thaum hauv paus tsawb mas nws tias, ub, koj txog, koj txhob tsum tseg peb cov tsawb thiab peb cov pas ntses lawm, thov koj tseg rau peb na no ces nws cia mus xu kiag sab tod lawm. Thaum es nyuam qhuav mus dhau plaws ntawd mas ntawm no to kiag ib lub qhov no na, to kiag ib lub qhov tab nws twb muab foob rau lawm, nws twb muab foob rau lawm. Tam sim no ces nyob rau qhov chaw no ces ntsia li no xwb ces yeej tsis txaus ntseeg hais tias yuav muaj tej tus tsiaj loj loj nyob rau ntawm no no na yom. Tab sis dhau li tus niam tsev dab tsi ne kuv tsis nco nws lub npe, kuv tsis nco nws lub npe. Nyob peb lub zos no tab kuv tsis nco nws lub npe, hais tias kuv ib txwm nyob tom nroog xwb ces kuv tsis los na, kuv tsis los ces kuv tsis nco qab lawv tej npe tag lawm, yog peb cov nyob ntawm lub zos no xwb. Ces nws tias nyuam qhuav kiag ob hmo ua ntej tag los nws ua ib qho npau suav tias tus tswv ntawm no, nws tias kuv yog tus tswv ntawm no, sawv daws ua phem ua qias rau nws qhov chaw no nyob mas ntshe nws yuav tsis nyob, nws yuav tawm khiav no ces nws hais li ntawd rau lawv ces nws thiaj tawm khiav no na. Nws tawm khiav nws mus nyob rau lwm qhov no mas tsis paub tias nws yuav mus nyob qhov twg. Ces nyob rau ntawm no ces kuv hais rau peb ib tsoom phooj ywg tias qhov no ces nws kuj tsuas yog hais tias lam muab coj los hais li no xwb. Yog hais tias ib yam li yeej los nag ntev ntev es tej niag av no phom phoob, yeej ua nag xob nag cua kuav tas hnub tas hmo es qhov txhia qhov chaw los yeej toj pob cuag tsi ntag mas, qhov no mas, qhov chaw no mas pob kuav mus rau nrad mas thiaj yog ib qho thiab tab sis mas qhov chaw no mas twb tsis ntxim li pob na yom, twb tsis ntxim pob kiag rau qhov nram no mas nws, qab no yom, nram no mas twb muaj ib nyuag leeg tiaj me me rau nram no thiab ntawd ces yuav tsis ntxim pob mus, tab sis mas cia li swb rau nrad no yom, cia li swb rau nrad ho ntawm no ces qhov uas dej tawm tawm no ces qhov no ces hauv ces yog ua ib lub qhov dub nciab hum tib neeg nkag mus rau hauv no na yom ces thaum dhau plaws ntawd nrad ces tseem tshuav lub qhov ntawd tab sis mas thaum tib neeg tuaj mus coob coob tes thaum no lub qhov twb ho txhawm lawm thiab no, lub qhov twb ho txhawm kiag lawm thiab no ces yog li ntawd ces sawv daws tau tuaj saib coob coob tag rau nram no, nram hauv paus tsev nram no, li hais lub pas ntses uas ntawd mas twb tsis tsim nyog hais tias nws yuav txuag tau rau lawv li tab sis mas nws twb tseem txuag tau, twb yuav txuag tau lub pas ntses thiab cov liaj rau lawv ua si, twb tsis ua puas tsuaj rau lawv tswv liaj thiab uas tsob tsawb thiab lub pas ntses mas nws twb tsis ua teeb meem rau lawv, twb tsis ua rau lawv poob dag poob zog rau na yom, mas nws tseem zam huv si rau lawv thiab no mas lawv los sis ua nws tsaug. Thaum es txhub kev qho me me no, thaum ntawd mas tus tswv nws tias ub thov koj zam rau peb lawm no mas, thov koj zam rau peb no ces hais li ntawd ces ntse nkaus xwb ces tig loo mus kiag rau sab tom lub kaum uas liaj sab tom lawm xwb. Ua ntawd no yom, mus rau sab tod ces txawm cia li ploj lawm xwb ces, no ces tsis muaj dab tsi zoo thiab tab sis cia li yaj lawm yom, cia li yaj lawm xwb ces xyov yog nws mus rooj teb twg lawm no ntawd na mas. Qhov no ces kuv muab tham me ntsis li no rau peb ib tsoom phooj ywg cov uas tau saib xyuas, cov tau caum saib kuv tshooj YouTube no ces yog tias tau koj saib lawm no ces thov koj ho pab subscribe los yog nias tes rau kuv thiab, pab nias tes rau kuv thiab, pab txhawb kuv tshooj YouTube thiab. Ces ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom saib thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus muaj caij muaj nyoog, muaj sij hawm tej no ces kuv mam li rov qab mus thaij dua los rau peb sawv daws ho tau saib mus rau yav tom ntej. Li hais kuv kuj tsis yog hais tias yuav ua los noj nyiaj hnub nyiaj hli ho, qhov no ces kuv tshooj YouTube no ces kuv tsuas yog ua los thaij tej yam uas puas pheej es nws muaj kev khaws cia yom, muaj kev khaws cia, muaj kev muaj tej qhov xwm txheej zoo no xwb yom. Ces ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg nej tau caum saib xyuas tshooj YouTube na. Muab hais tias qhov no mas qhuas kawg kiag li na, qhuas kawg kiag. Tsim nyog mas lub hauv paus tsawb no yuav nkoj hlo lawm nrad li ntag na. Lub hauv paus tsawb no mas yeej teg dawb hlo nrad thiab, lub pas ntses no mas yeej teg dawb hlo mus, tab sis mas nws kuj txuag tau lawv tej no tag nrho ua si thiab yom. Tsis paub hais li, tus neeg no nws kuj zoo kawg kiag li thiab na yom. Nyob zoo na, kuv lus muaj li no xwb, vam thiab cia siab tias lwm zaus lwm zaus nej yuav rov qab txhawb dua kuv thiab. Kuv tso li no rau peb saib xwb. Muaj dab tsi no ces kuv mam li rov qab thaij rau peb sawv daws saib na. Nyob zoo, bye bye.